Зәңгәр экрандар янына Каскын авылында гомер кисереүсе 29 гыйнвар көне үзенең 83 яшьлек гомер байрамын билдәләүсе яраткан әсәй, кайнә, бәем, ягымлы өләсәй, кәрсәй Фатима Гыйльман кызы Абдрахимованы сакырабыз. Безнең кадерлебез 1937 елда Күгәрсен районының Мукас авылында иң беренче бала булып дөньяга аваз ала. Уның бала сагы авыр хугыш елдарына тура килә. Әсәебез 12 яшьтән генә хезмәт юлын башлап җибәрә. Нинди эштә эшләһә лә хынманы, хыгылманы, хынатманы. Тырыш хезмәте өчен бихисап мактау кагызлары, рәхмәт хаттарына лаек булды. Ул хезмәт ветераны. 1957 елда Каскын авылы егете Абдрахимов Мәхиян Сәлихиян улы менән сәстәрен сәскә бәйләйдәр. Улар 53 ел бергә иңгә-иң терәшеп гомер итәләр. Безгә 5 балаларына гомер бүләк иттеләр. Хәзер инде барыбыз да үз аллы тормыш көтәбез. Кызганыска каршы 2010 елда атайыбыз безне мәңгелеккә ташлап китте. Авыр тупрактары еңел булган. Әсәебез бергә курган дөньяларында яшәвен дәвам итә. Аллага шөкер, туган йортыбызның утын һүндермәй. Бүгенге көндә уның 13 yeğen-yeğensәре, 14 бүлә-бүләсәре бар. Кадерле әсәебез, бүген барыбыз өчен дә илаһи зур байрам. Йөр йөзендә әсәйдән дә якын, әсәйдән дә рәхимле, мөхәббәтле, әсәйдән дә улы янлы зат юктыр. Дөньяның рәхәтен, тормыштың михнәтен, күңелдең сафлыгын, намыстың паклыгын аңларга өйрәтүсе, үз яне аша үткәреп, күкрәк хөте менән иман индерүсе әсәебез. Без авырганда күкрәгеңә кысып, ян емешем, балам тиеп ысын күңелдән бурсылусыла әсәй. Һин булмаһаң без ояһыз кош, моңһыз йыр, йырһыз һандугас кебек яшәр инек. Тормышыбызның яме лә, тәме лә булмас ине. Аллаһы Тәгаләнең мең рәхмәте яуһын һиңә. Озын гомер, тән сихәте, һаулык, балаларыңдың, якындарыңдың ян йылыһын тоеп, һүнмәйсә, һүрелмәйсә, безнең яшәеш сыганагы булып яшәвеңде теләйбез. Әсәй тиеп әйтер кешең булу, ниндәй бәхет бит ул дөньяла. Шатлыктарың булһа уртак була, кайгыларың булһа югала. Уйлама әле картаям тип, шат, көләс бул, һүнмә, һүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтһен гомерең, урындарың булһын гел түрҙә. Әсәй дигән кыска гына һүҙгә бөтә дөнья һыйынган, кояштың да иң наҙлы нуры әсәй йөрәгендә ҡойонган. Әсәйебеҙ, һинең яндарыңда гелән рәхәт, гелән күңелле, һиндә генә урын алғандыр ул йомшаҡлығы, йөрәк күңелдең. Иң изге теләктәр менән ҡыҙҙарың Зилә, Рәйлә, Рима, Миңһылыу, улың Таһир, кейәүҙәрең Фәнил, Вәкил, киленең Дәниә, ейән-ейәнсәрҙәрең һәм бүлә-бүләсәрҙәрең. Хөрмәтле ағинәй Фатима Гыйльман кызы, бар йөрәктән яҙылған тәбрик һүҙҙәренә ҡушып, балаларығыҙ моңло йыр тапшырыуыбыҙҙы һорайҙар. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Йырлы-моңло күстәнәсебеҙ байрамығыҙға йәм өҫтәһен. Йырыла, йырылаһам да мин барын, аңлаталмам әсәй һинең хаҡта. Тыныс йоҡо теләп, сәстән һыйпап, тораһыңдыр кеүек һаман хаҡта. Ғәзиз әсәй һине бик яратам, гөлдәр үрен йөргән юлдарыңда, эштән арымаһын
Силгір көз қарашың Көркем туды мәлілік әр вақыт Байрамыңда табын түрдәрінде Құтылау хүдін әйтәйік яратты Ғазизә сәйгине бик яраттым Гүлдәр үрен йөргән юлдарында Эштән армаһындар кулдарында Рәхмәт әйтәм бүген йырдарымда Янің ғылай хинің балалар тип Қайғыларға түдә йөрәгің Хәзер бездің сират хөрмәт итү Тормышыңда булайык терәгің Ғазизә сәйгине бик яраттым Гүлдәр үрен йөргән юлдарында Эштән армаһындар кулдарында